Orang Hauji Makoi Maria si Lai Kuramba Lami Jangalda Lambadagi Makoi si sum Jangan Manung Faujil Laktuna Kari Kari Layuna Yang Basangami Mafam si Laifamni Yamna Tamna Bakan Mafamni Haiba Makoi Mari Karimata Kangde Asong Basidagi Makok Asowa Mi Makut Sang Basong Tok Asong Basida Makoi Indikem Kangdabani Makoi Sanaba Satli Mahau kare hazing makong thaba adagi sasat laudrabadi makoi mari makloina charagani aduna haji ei aseng bani hari base tungda taba mini khwaidagi chagadori base hey don chelo roko chen hodaba mi do tungda ta narabani haji ha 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 Mút mà tàn ở đâu nữa ui nơ đi cha cái sida kana nom lai re sisumahan la age sapun thoi ngai sida but ngai ko mukchen kare som dam ju lai re Asum na taudana wood na ta na sarag ya taudana lotion gi. Lohere.